Mawa wabwino walero loweruka ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Blessings Chereuka. Poyamba mitu ya nkhani zathu. President Chakwera watsindika udindo waukulu wa maphunziro ndi mgwirizano wabwino wa mayiko kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Mulipoti lathu lapadera lero MBC ikuunika za mchitidwe wakatangale omwe ukuchitika pakati pa anthu omwe amadzitchula kuti amapezera anthu nyumba za lendi ma-agent omwe amanamizira utali ndi nyumba chonsecho akungofuna kubera anthu. Thupi la Malemu Chikondi Phikiso amene anali mkonzi wa mapulogalamu ku MBC alika m'manda ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe. Takulandirani nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsindika udindo waukulu wa maphunziro ndi mgwirizano wabwino wa mayiko popititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Poyankhula pamwambo otsanzikana ndi ophunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Diang mu mzinda wa Lilongwe, Dr. Chakwera wayamikira ubale wabwino wa dziko lino ndi dziko la South Korea omwe wakhala tsopano kwa zaka 60. Tili ndi zambiri mu ripoti ili lomwe walemba McDonald Chiwayula. Kaunda Doria. Poyankhula pamwambo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anayamikira kuti sukulu ya ukachenjede ya Diang yakula kuchokera ku koleji ya Namwino okhaokha ndipo tsopano ndi sukulu ya ukachenjede yomwe ikuphunzitsa maphunziro osiyanasiyana. Dr. Chakwera anayamikiranso masomphenya a Yung King Chang omwe anakhazikitsa sukuluyi komanso kusiyira udindo mwana wawo kuti apitilize masomphenyawa. Iwo ati utsogoleri woona patali chomwechi ndi womafunika ngakhale potsogolera dziko. Dr. Chakwera analimbikitsa omaliza maphunzirowa kuti akhale ogwira ntchito molimbika kuti akathandize pa ntchito yokweza dziko lino. Mtsogoleri wa dziko linoyu anati palibe amene akubwera kudzatimangira dziko lokomera Malawi tonse komanso dziko lodzidalira pa chuma, koma tikuyenera kudzimangira tokha dzikoli pokhala anthu olimbika pa ntchito. Dr. Chakwera anathokozanso thandizo losiyanasiyana lomwe dziko la South Korea limapereka ku dziko lino komanso kupereka mwayi wa maphunziro kwa ophunzira opitilira 40 a dziko muno omwe akuchita maphunziro osiyanasiyana m'dziko la South Korea. M'mawu ake kazembe wa dziko la South Korea yemwe amakhala m'dziko la Zimbabwe Park Ji-young anagwirizana ndi zomwe Dr. Chakwera anayankhula pokondwerera zaka 51 za mgwirizano wa mayiko awiriwa. Ji-young alimbikitsa omaliza maphunzirowa kuti akhale akhalidwe labwino komanso olimbikira. Pomaliza Dr. Chakwera analimbikitsa Malawi kuti chitukuko cha dziko la Malawi kuti chipite patsogolo chifunika anthu akhama pa ntchito ogwirizana komanso amasomphenya. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wafikira mawanja osowa ndi thandizo la ufa komanso shuga mdera la Kauma mu mzinda wa Lilongwe ngati njira imodzi yothandizira anthu osowa. Austin Fukula walemba ripoti ili. Anthu okhala mdera la Kauma anali chimwemwetsaya kuona wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwe anabwera kudzawaona kuwapatsa ufa komanso shuga. Dr. Usi amayendera khomo ndi khomo kupereka thandizoli kwa manja omwe amaona kuti akuyenera kulandira thandizo malinga ndi kusowa kwawo kwinaku akumva mavuto omwe akukomana nawo pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Sabata yomweyi Dr. Usi analinso dera la kwa Senti mzinda omwewu wa Lilongwe komwe anagwira ntchito yonga yomweyi. Iwo anatsindika kufunika kuti boma lidzitha kudziwa ndi kumvetsa bwino zinthu zomwe zikuwaphinja Amalawi. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Anowa Chimpeni ayamikira bungwe la Global Life Sharing la ku Korea pothandiza nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma ndi mankhwala osiyanasiyana omwe akuyembekezeka kuthandiza anthu omwe akhudzidwa ndi namondwe Jude. Achimpeni ati thandizoli lifikira anthu ochuluka omwe akhudzidwa ndi namondweyu. Ndunayi yayankhula izi pomwe imalandira thandizoli ku Lilongwe. Gracious Banda
wadza ndi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Olive Phiri. Bungwe la zamankhwala komanso maphunziro mdziko la Korea la Global Life Sharing lapereka thandizo la mankhwala la ndalama zoposa 1 biliyoni kwacha ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kudzera ku unduna wa zaumoyo kuti athandize anthu omwe akhudzidwa ndi namondwe wa Judy. Wachiwiri wa nduna ya zaumoyo Anoa Chempeni ayamikira dziko la Korea popitiriza kuthandiza anthu a mdziko lino pa nkhani za umoyo, ndipo iwo apempha nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti ichite machawi popereka thandizo la mankhwalali kwa anthu omwe akufunikira thandizoli. Ntchito yonse yogawa katundu amene yopereka kuti anthu azafikire anthu ili manja mwa Dodima. Ndeno khulupirira kuti ma officials ogwira ntchito Dodima apanga ntchito yawo ngati mmene amapangira kale kuti ukakhala ngozi zogwa mwadzidzidzi zoterezi anthu amene zakhuza akalandira chithandizo chimene boma lingakwanise kuwapasa. Ndi apapa tinchikhulupirira kuti chithandizo chimenechi chafikira anthu ndipo chabweranso atipasa chithandizochi mu nthawi yake. Kazembe wa dziko la Korea mdziko lino a Park Jae-kyung ati iwo ali ndi chikhulupiriro chokwanira mwa unduna wa zaumoyo komanso nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kamba kuti thandizo la mankhwalali lifikira anthu omwe akusowekera thandizoli. Namondwe wa Judy anafika mdziko lino ndi mvula yochuluka komanso ya mphepo mchigawo chakummwera ndi madera ena mchigawo chakumvuma. Mvulayi yaononga nyumba komanso mbewu za anthu ochuluka omwe akufunika thandizo monga mankhwala, zovala, chakudya komanso malo okhala. Ndipo poonetsetsa kuti anthu okhudzidwa ndi ngozi ya namondwe Judy afikiridwa ndi thandizo loyenera, bungwe la Central Medical Stores layambapo ntchito yotumiza thandizo la zipangizo za umoyo. Wapampando wa bungweli a Josiah Mayani anena izi mu mzinda wa Blantyre pomwe olemba nkhani ya MPC anayendera malo osungira mankhwala ndi zipangizo za umoyo a mu mzindawu apeza katundu wina atayikidwa mokonzekera ntchitoyi. Amayani akufotokoza. Titokoze boma la Malawi kudzera kwa President Dr. Lazarus Chakwera komanso unduna wawo wa zaumoyo umene wagula mankhwala ochuluka amene atipasa ku unduna wa zaumoyo kuti tithandizire ku nthawi kunkhani imene atibwera kuno kumwera. Fa kwambiri cyclone amene abwera pano payo na mondo anabwera kuno koyo amene kuno kwambiri kuno kumwera. Ndiye madera mayo ngeka kwambiri monga ngati kumulanje kuchikwawa katundu amene wafika kuti tiyambe kugawa amene mweri pakali panopa tayambapo kugawa kuti no anthu amene akhudzidwa ndi namondwe amene athandizike muzipatala. Wapampando wa bungwe loona za chisankho a Justice Sanabel Ntalimanja watiposa chidwapa ayambapo ntchito yolola anthu kukaona ngati mayina awo ndi zina zinalembedwa bwino mkaundula wa voti pokonzekera chisankho cha pa 16 Septembala. Iwo anena zimenezi ulilongwe pomwe anakaona momwe ntchito yolola anthu kusintha malo oponyera voti ikuyendera. Iwo apemphanso atsogoleri a zipani zonse komanso anthu omwe adalembetsa kuti nthawi iyi ikakwana azipita ku masenta awo kukaona ngati zonse zidalembedwa bwino ngati ndicho linga choti bungweli likonzeretu zolakwikazo. Poyamba iwo akufotokoza momwe ayionera ntchito yolola anthu kusintha malo oponyera voti yomwe itherero. Ndinene kuti programu iyi ikuyenda bwino koma tikamanena choncho ndimafuna ndifotokoze koyamba kuti tikanena kuti ikuyenda bwino sitikuyang'ana manambala kuti abwera anthu ochuluka bwanji kapena ochepa bwanji, chifukwa tikumbutsane kuti kusamutsa ndi ufulu wa munthu komanso sizokakamiza komanso kusamuka ndi pazifukwa. Ndiye si wonse amene ali ndi zifukwa, koma tikaonetsetsa kuti ntchito yayenda bwanji tifotokoza kuti ntchito yayenda bwino chifukwa chokuti tinakwanitsa kuti titsekule masenta athu onse kuyambira gawo loyamba mpaka gawo lachitatu limene tikumaliza mawa. Gawo lino tinali ndi vuto pang'ono kumadera kumene kwakhudzidwa ndi cyclone Jude kuti kukafikidwe, koma zimenezo zinatheka ndithu, ndipo pofika masana dzulo masenta onse anali otsekula, ndipo ndikotsekula ndithu anthu amene afuna kusamutsa malo oponyera voti akuthandizidwa. Kusamutsaku ndikuti kuthandizire anthu kuti asakhale kutali ndi kumene atakavotere. Mukakumbukira kuti mmene timayamba kalembera muja timafotokozera kuti tayesetsa kuti masenta akhale pafupi kuti anthu asayende mtunda wautali, ndipo mu ndondomeko zathu tinakhonza kuti masenta akhale at least
5 kilometers kuti anthu asayende mtunda wautali. Ndiye kusamukako tikufuna kuti tipitirize ganizo limenelo kuti anthu asayende mtunda wautali kukafika kumene akufunika kuti aponye voti. Kusonyeza kuti munthu akamasamutsa malo akaponyera voti aonetsetsebe kuti kumene akupitako kukhale kumalo kokuti sakavutikira kukafikako tsiku loponyera voti suti akayende mtunda wautali. Nduna ya zamalonda ndi mafakitale a Vitumbiko Mumba yatseka masitolo ogulitsa mabelo akaonjeka kulimbi mu mzinda wa Blantyre chifukwa chosapereka malisiti kwa makasitomala komanso kukweza mitengo ya mabelo akaonjeka kuchoka pa 500,000 kwacha kufika pa 1 million kwacha. Nduna yati anthuwa akuchita izi pofuna kusokoneza chuma cha dziko lino. Amumba anayenderanso mavenda a mu msika wa limbi komwe anawatsimikizira zoti boma liwathandiza pa mavuto omwe akukomana nawo. Tapeza pena unthu akugula belo akumpasa lisiti ya 500,000 kwacha koma walipira 1 million kwacha. Kupani songo. Wina wagwira belo masana omwe ano lisiti kuti kutiko ndi iyi ndi amamawa. Lisiti ya mashati koma belo ija ndiye yani ya maoverall. Ndiye kuti anthu adi apangani za chinyengo. Komanso mitengo yoti mama 500 kwacha masana 570 yayi sizolondola yayi zoti ufa azikweza mtengo dele mene afuna iwowo sitilola pene zonse yayi athawa anasiya mashopo awo mawa toyenderanso tidza ngati Yesu amabwera ngati mbala tidza ngati mbala tiwapeza ndipo pakati panopa tikupanga chani search warrant kuti pange search mosemo kuti kodi zikhala bwanji za nsongo zikuyenda bwanji za forex popeza kuti anthu ya Mozambique aku Zimbabwe akuzagula zinthu mashopu mwa Chinese amwenye ni $. Newo aja aulisa malawi amakwacha akugwisa $. Lamulo limalesa ngati $. Apite ku banka kasinthe. Kanizi zochokera kuno ku MBC tiyeni tionenso mito yake. President Chakwera watsindika udindo waukulu wa maphunziro ndi mgwirizano wabwino wa maiko kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Mulipoti lathu lapadera lero MBC ikuunika za mchitidwe wakatangale omwe ukuchitika pakati pa anthu omwe amadzitchula kuti amapezera anthu nyumba za renti ma-agent omwe amanamizira utali ndi nyumba chonsecho akungofuna kubera anthu. Thupi la Malemu Chikondi Phikiso amene anali mkonzi wa mapulogalamu ku MBC alika m'manda ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe. Takulandiraninso unkhanizi. Pomwe mizinda mdziko muno ikunka ikukula kupeza nyumba ya renti si chinthu chophweka. Mpikisano ofuna kupeza nyumba ya renti wachititsa kuti kubadwe mabizinesi a anthu omwe amanamizira kuti ali ndi nyumba chonsecho akungofuna kubera anthu. Mulipoti lathu lapadera sabata ino mtolankhani wathu Lonjezo Msodoka akuunika mavuto omwe anthu osaka nyumba zokhalamo akukumana nawo mu mzinda wa Lilongwe, amodzi mwa malo omwe chiwerengero cha anthu chikukula kwambiri. Anthu ambiri mdziko muno akhala akuchoka m'madera akumidzi ndi kulowa kukakhala m'madera m'matawuni ndi m'mizinda komwe kumakhala ntchito yosaka ndi kuyang'ana nyumba zokhalamo. Kafukufuku wa chaka cha 2020 yemwe anachita a United Nations Habitat anaonetsa kuti chiwerengero cha anthu osamukira m'matawuni ndi m'mizinda chidzachuluka pofika mchaka cha 2025 kuchititsa kuti nyumbaso zabwino zokhalamo zisowe. Izi zakuza chiwerengero cha anthu omwe amathandizira kupezera anthu ena nyumba omwe amadziwika kwambiri kuti ma-agent omwe amalumikizitsa ofuna nyumba ndi eni nyumbazo. Malinga ndi anthu ena mu mzinda wa Lilongwe, ena mwa maejentiwa mwadala amakakamiza eni nyumba kuti akweze mtengo wa nyumba ndi cholinga chochulukitsa ndalama zomwe maejentiwa amalandira pa ntchito yomwe agwira. Mmodzi mwa maejentiwa wa ku Shabu Estate a John Msisha okhala mu mzinda wa Lilongwe ati maejenti ena amayesetsa kuti pakhale chilungamo pakaperekedwe ka ndalama za nyumba pakati pa ofuna nyumba komanso eni nyumba amene ngakhale kuti ena mwa eni nyumbazi samagwirizana nazo. Iwo achenjeza anthu kuti akuyenera kupereka ndalama
pokhapokha ataona nyumba kapena kutsimikizirana ndi eni nyumbayo pamaso mpamaso. Zambiri zimene ifeyo timalandira monga maagent kunyozedwa kutukwanidwa osatiso tu ndi macustomers awo koma ndi malandlord omwe amanena undiuza zoti nyumba ngatitsitsa unamangapo nyumbayo umadziwa mtengo wa njira kubwera kwa njira zamakono zofalitsira uthenga monga intaneti, ena mwa maagentiwa amagwiritsa ntchito molakwika masamba amchezo monga Facebook komanso WhatsApp popereka uthenga wabodza kuuza anthu kuti apereke ndalama ngati akufuna nyumba mwamsangamsanga. Izi zimachititsa kuti anthuwa apereke ndalamazi asanaone nyumbazi zomwe nthawi zambiri pamakhala kuti palibepo ndipo anthu amaberedwa. Awo amafuna apite pa agent amati akalipire after 20 minutes amati adikeko 20 minutes. Inyo ngati mungakhale lidi machangu pangani apapa ndotena ndi alesa basi. Sizo apata na nthawi ali banje. Awa anali mawu a agent wina yemwe amauza ofuna nyumba kuti atumize ndalama zokwana 150,000 kwacha kuti amusungire nyumba yomwe ofuna nyumbayi anali asanayione. Lamya ngati izi zali za anthu ochuluka ndipo mu njira zoterezi anthu ambiri aberedwa. Nanga apolisi akutipo bwanji pa nkhani za mtunduwu? A Hastings Chigalu ndi woyankhulira polisi ya mzinda wa Lilongwe ndipo atsimikiza kuti malipoti amaonetsa kuti anthu ochuluka akuberedwa kamba kofuna nyumba, koma omwe amakanena nkhanizi ku polisi ndi ochepa chabe kamba kamanyazi kuopa kuoneka osazindikira. Ndi ochepa amene amabwera ku polisi zapanga ripoti. Mwina mwazifuka zina anthu mwina amaona ngati kuti zikaziwika kuti mwina aberedwa munjira yotero, mwina aoneka ngati kuti mwina ndi anthu osazindikira achita manyazi zooneka kuti mwina ndi zifuka zimene zimabwesa mbuyo, koma tinene pano kuti ndi anthu ambiri ndithu akuberedwa, koma ndi ochepa amene akubwera ndithu mwina pa mwezi kapena pa miyezi mitatu landira mwina mulandu umodzi. Bungwe loona zofalitsa mauthenga mdziko muno la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lidayika njira zofuna kuthana ndi mchitidwewu maka pa intaneti. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MACRA, Achillias Mrenga, ati kupatula kuphunzitsa anthu zokhudza kagwiritsidwe ntchito koyenera ka intaneti, bungweli likugwiranso ntchito yowunikiranso malamulo oteteza anthu pa intaneti ndi cholinga chothana ndi akamberembere. Poti uthenga si onse amene amatha kumvetsa ndeti mati ati ntitinisenso ku malamulo ndeti kuwunikanso malamulo athu ndeti nayika malamulo ena otetezanso anthu pa intaneti amene mati tikulembanso pano ma bills a cyber security bill komanso cyber crimes and electronic evidence bill imene itachokereso mu lamulo limene lilipo kale la electronic transactions tikangati ligampulano kulika zidutswa chidutswa china adziyendetsa polisi ndi Director of Public Prosecution, chidutswa china adziyendetsa a National Cyber Security Authority, zidutswa china adziyendetsa MACRA, chidutswa china adziyendetsa a Data Protection Authority. Unduna wa zamalo ndi omwe umaona ntchito za malo komanso za nyumba molingana ndi malamulo omwe amayenera kutsatidwa mu ntchitozi. Izi ndi monga kukhala ndi chiphaso chovomerezeka chochokera ku undunawo ngati munthu akufuna kukhala agent. Mkulu woona ntchito za maagenti a Mixon Chiundira ati maagenti ochuluka omwe alibe chiphaso ndi omwe amakhala akuchita ukamberembere komanso kubera ena. Achiundira ati unduna wa zamalo posachedwa ukhala ndi nthambi yapadera yomwe ntchito yake ndi kuthana ndi maagenti omwe akugwira ntchito zawo opanda chiphaso. Timapanga regulate anthu amene ali registered, amene sali registered sitimapanga regulate, koma pothandiza the general public nchifukwa chake timaonetsetsa kuti pa chaka chilichonse tipange publish list ya anthu amene ali ovomerezeka kuti azipanga za state agency. Cholinga chakuti anthu akamaona zimene zizo aziona kuti kodi amene ndikupanga naye izi ndikumfunsa kuti andithandize kopeza nyumba ali registered, kukana pamawa zikadzawachitikira zina. Malinga ndi bungwe la MACRA palibe otetezeka pa intaneti ngati anthu sakudziwa kagwiritsidwe ntchito ka intaneti komanso ufulu wawo. Pakali pano omwe amabera anthu kudzera mu njira zosiyanasiyana mu dzina la agent wa nyumba ali kalikiliki kufuna kubera anthu ochuluka, komabe ndi udindo wa aliyense mdziko muno kuonetsetsa kuti ali tcheru, kudziteteza ndi kukwanitsa kuzindikira akamberemberewa. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe.
munkhani za masewero osewera masewero a pool a mchigawo chakumwera akonza mpikisano wa masewerowa omwe asewere sabata zitatu kuyambira sabata ino. Anthawi okonda masewerowa athandiza mpikisanowu ndi ndalama ataona kuti osewera okhaokha anasonkherana ndalama za mpikisanowu. Amini Musa wadza ndi nkhani yonse. Mmodzi mwa osewerawa omwe akuyendetsa mpikisanowu David Matiya wati iwo anaona kuti papita nthawi chisewerere mpikisano wamphamvu mchigawochi ndipo paokha anagwirizana zokonza mpikisanowu omwe wayamba masana lachisanu ndipo wabweretsa pamodzi osewera oposa 50. Matiya akuti mpikisanowu udzatha pa 5 mwezi wa mawa ndipo akuyembekeza kupeza luso latsopano lomwe lithandiza matimu mu mipikisano yomwe makalabu asewere mtsogolomo. Masewero amenewa aseweredwa masabata atatu ayamba lero pa 14 March ndipo tizalekeza pa 5 April. Tukuona kuti ichi chikhala chiyambi chozusaso ku mudera lathu la Southern Region ndipo tikutha kuonaso kuti tikhozaso kupezaso anyamata omwe tiziti akatswiri omwe akhoza matiyimirira ku Blantyre kuno kukamakasewera masewerawo ndi ma district ena komanso m'mayiko ena. Osewerawa atachita msonkhasonga paokha amuna awiri omwe amakondanso masewero a pool athandizanso mpikisanowo ndi ndalama. Mkulu ochita malonda Rodrick Midres wathandiza ndi ndalama zokwana 1 million kwacha pomwe mkulu wa Palm Court Club Dave Malamya wapereka ndalama zokwana 500,000 kwacha pa mpikisanowu. Malamya akuti ndi khumbo lake kuona osewera a pool mdziko lino akuchita bwino ndipo walonjeza kuti apitirira kuthandiza masewerowa mtsogolomo. Pool ndi sport imene ndimayikonda, so zimene zimakhala zikuchitika nthawi zambiri timaona ngati kuti anthu ambiri timalephera kuponyako kanthu ku masewera amenewa. Ndiye tinaona kuti ndi chinthu cha nzeru umene anzathu anabwera poyera kuti iwo athandiza kuti tikhale ngati tathandizana. Tikudziwa kuti ndi ma individuals koma ma individuals amachoka m'matimu ani matimu ena ndoti mwachoka ma individuals mwina 4 or 5. This is part of exposure yoti mwina munthu okhoza kukhala kuti mwina umaopa maplayer ena amene ali akuluakulu komano iyi ndi nthawi yokuti pano ukathe ukachita face amene mwina umamuona kuti amasewera bwino. Ndime yoyamba ya mpikisanowu yomwe yayamba lachisanu akusewerera ku Kaya Lounge pomwe ndime za quarter final, semi-final komanso ndime yotsiriza adzasewerera ku Palm Court Club yomwe ili ku Country Club Limbe. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Munkhani yachisoni thupi la malemu Chikondi Phikiso amene anali mkozi wa mapulogalamu ku Malawi Broadcasting Corporation MPC lalowa m'manda ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe. Aphikiso anamwalira lachitatu lapitali pa chipatala cha Mzuzu komwe amalandira thandizo la mankhwala. Polankhula ndi MPC kumwambo wa malirowu, mneneri wa ku nyumba ya boma a Anthony Kasunda wati mtsogoleri wa dziko lino ndokhudzika kwambiri ndi imfa ya Aphikiso chifukwa akudziwa kuti malemuwa amagwira ntchito zokhudza mtsogoleri wa dziko. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Ndikukhulupirira kuti taphunzirapo ziwiri zitatu. Zoona mayi ngati ali ozidalira ndikwa pafupi kuti nkhanza zisachitike m'banja. Anthu mazana anasonkhana ku area 25 kukaperekeza Chikondi Phikiso ndipo kenaka thupi lake analitengera ku mpingo wa Katolika wa St Francis kumene mwambo wa misa unachitika popereka ulemu kwa malemuwa. Kudzipereka kwawo kumene anali nako mu mpingo wa Katolika kunasonyezeratu pamene khamu la Khristu wa mpingo wa Katolika komanso anthu ena anabwera kuchokera mdziko monse muno kudzaperekeza malemu Chikondi. Polankhula mwambo wa misa utatha, mneneri wa ku nyumba ya boma a Anthony Kasunda anati mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndokhudzidwa kwambiri ndi imfa ya malemu Chikondi Phikiso chifukwa choti akudziwa kuti malemuwa amagwira ntchito zotumikira a president pa udindo wawo ngati mkonzi wamkulu wa mapulogalamu. Mtsogoleri wa dziko lino ndokhudzidwa kwambiri ndi imfa imeneyi chifukwa Chikondi ndamene amathamanga pakhala misonkhano kapena kuti president khala ndi zochita mamaka akakhala mchigawo chakumpoto. Iye ndamene amayang'anira kuthandiza ndazi zake kuti ntchito zimene za MBC ziyende bwino. Ndi president ndokhudzidwa kwambiri chifukwa adzasowa ntchito zimene Chikondi amapanga kuti mapulogalamu awo akhala kuti ali ku chigawo chakumpoto azioneka pa kanema wa MBC komanso kumveka pa wireless ya MBC. Iwo ndokhudzidwa kwambiri ndi imfa imeneyi.
mmawu ake mkulu wa wairesi ya MPC a George Kasakula anati kutaya munthu ngati chikondi phikiso amene wagwira ntchito kuyambira mchaka cha 1994 kutanthauza kuti MPC yataya munthu amene akudziwa zambiri zokhudza bungweri. Chikondi anali munthu amene timamudalira pa zifukwa zingapo. Choyamba anali waluso, akapanga programu imakhala programu yakuya yoti munthu mayima nkuonerera nkuvera. Chachiwiri nchokuti wakhalitsa ku MPC ndi anthu ochepa amene amakhala pa malo amodzi a ntchito kufika mpaka zaka 20-25 ndi ochepa. Komano chimachiyanjona kamakhala choncho amapanga gain experience ndipo amakhala bwino, they get better mmene zaka zikupita. Ndiye kuona chonchi kuti chikondi tamuluza lero tamuluza dzana ndi chinthu chopweteka, komabe tikuvomereza tingoseza zonse manja mwa Mulungu, otherwise tonse ku MPC ndifolira kwambiri. Malemu Chikondi Phikiso adabadwa pa 13 August 1974 ndipo amwalira ali ndi zaka 51 pamenepa panali pa 12 March 2025. Pamene nthawi imati ndendende 14 minutes to 2 masana, Chikondi anayamba ulendo wake wotsiriza. Mu programu imeneyi tiphunzirapo ziwiri zitatu kuchokera kwa mayi amene ali otakataka makamaka pokhudzana ndi nkhani ya ulimi pofuna kupewa mchitidwe wa nkhanza. Nthumwi ya kubanja a Atanasio Kampata anati malemu Chikondi anali munthu wa mtima wachifundo amene amathandiza wina aliyense osayang'anira nkhope. Kubanja kwathu malemuwa anali mmodzi, anali mlera khungwa, pachiwe timati mlera khungwa kapenanso kunena kuti kajere pamene china chilichonse ana akuluakulu pamene timapeza kuthandizo. Pachifukwa chaicho malemuwa sankasankha pena palipo wina aliyense akafika kumudzi kwathu anali okunda kwambiri kupemphera, analinso okugwira bwino ntchito zake, otumikira bwino ku ntchito yake, olimbikira ntchito yake. Malemu Phikiso adayamba ntchito ku MPC pa 11 April 1994 ngati mkonzi wa maprogramu, ndipo muzakazi akhala akukwera maudindo kufikira pamene amatisiya pamene anafika pa udindo wa mkonzi wamkulu wa maprogramu, udindo umene anautenga kuyambira pa 1 August 2023. Phikiso anakhalanso mzimayi woyamba kuchita maprogramu azamasewero pa MPC Radio 1, komanso anakhala kuchita maprogramu ena monga za mchipatala, thumba la thanzi, pamlambe ndi ena otero. Ulendo wa zaka 31 wa Phikiso pa MPC tsopano atha, koma ndizachidziwikire kuti anthu adzasowa maprogramu awo amalangizo. Chikondi Phikiso wasiya mwana mmodzi. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi na mitu yake. President Chakwera watsindika udindo waukulu wa maphunziro ndi mgwirizano wabwino wa maiko kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Mulipoti lathu lapadera, lero MPC ikuunika za mchitidwe wakatangale omwe ukuchitika pakati pa anthu omwe amazitchula kuti amapezera anthu nyumba za lenti, ma-agent omwe amanamizira kuti ali ndi nyumba, chonsecho akungofuna kubera anthu. Thupi la malemu Chikondi Phikiso amene anali mkonzi wa maprogramu ku MPC alika m'manda ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakomani onse.